जोंना allegation रय दंखा जे जों the strike withdraw खायखे होननाय हायफानो जों 21st जे indefinite strike दाखौमानि आमो जों statement होनो साखा जे जोंनो government rok ringya kama जों withdraw खाय हायफानो मियाफोराव जों for a timing आमो अबखा हायफानो तिनि जों CM by kok साखा बबाय personally मा लायगिनि बनि quarter tabo जों बसंनो साखा definitely almost a genuine issue and almost बनायनाय ते cabinet रो place खायनाय ते साकाउ government of India by kok साहानाय ते फालायनाय definitely बबो मुतु गुचिनि or demand fulfilling thing चिनि बराव रंनि बागै ते especially चिनि students रंनि बागै जाते future issue या नते definitely permanent solution नि बागै Roman script by Bengali script by both the script by the question to setting something in appeal खायका ते जे exam मारा या तंगनाय राव बरनि बागै बुसुं साखा so that बरनो consider खाय ते वैसा re exam रगानि बागै हाय ताबक जों सेम बाय मालाय का बसंनो कक रखा ब नायनाय so जे खनानिबो आमनो जों हल खाय नाहर खाचिनि जे movement Norong nukhana koktuma channel logo ba news channel logo chini TSF ni adong rok miya chini hastani mukhyamantri Dr. Manik Sahabai malayui thiyachak ni bagai je strike da gumani Kokborok no Rumen script by khainani himani achoba no muthakjakha hnoi tabukno rok koktuma channel logo nugui mankhana Roman script santani je choba khalaimano muthak rwjaknani hinui sakalaijakma bai baksa borok rok belai no chajakliya tai social media o borokni chajakya wngmani tei khak khamani jolijakmu bo borok phunuka ngakai naliyani borok chajakya wngwi tamo comment rok khaikya pulao no nukhuna khoroksa borok comment khaimani bo chajakya wngwi comment khe sikya CM bai malai rang mankha ta haide hinui tei khoroksa borok khe sikya asai tongdi hinui tei khoroksa borok khe sikya bo fulfill khaina muchungu hwnkhe assembly house o tamo kok sa so don't play student life ni bogo sikya tei khoroksa khe sikya cherai rok no thokainai rok hwnwi tei khoroksa sikya CM bai personally damdor Bwswk mankha abono bo clear khe sadi hinui tei khoroksa sikya je TSF ni sui rok bufa CM bai malayui phaljakha tei sikirijagwi rohojakha hinui bokhai sikya tei khoroksa bo sikya phaltu wngkha TSF bo hinui bo sikya muti haino kwbangma comment hamya bai borok bongni chajakya tei bongni jolima no comment ni madhyamoi phunuka kainaro bo nugui mankha na o video ni mangpili o hingkai ayang tei kaisa tabuk social media o video kaisa viral wngwi tongo viral video norok nugui mankha na video ni screen o khoroksa mwtai da wngkha atai da wngkha tei khoroksa borok da wngkha saimaya kaisa shirt sakao khaiui andro gundra o khai bwchawi engwasa himui tongmani kintu baksa borok rok video no nugui hinkha omo borasha da tamo hinui tei baksa borok rok kha bai hinkha video ni mangpili no nugui kebo khoroksa chotorma jorao lakai halok maya suimaya wngwi se chinta nangjagwi horni jorao andro gundra sachungkhai engwasa khe himui tongo hinui kintu tabuk social media o video viral wngjak hingkai norok bo nugui mankha na o video ni screen o hingkai paithago amsuk sarui no ang ani video no ma pari sinai norok ani channel no chajakhai ani channel no like subscribe share khai di mate hai tebo kotal video rok manani bagui।